Тӑван ҫӗршыв хӳтӗлевҫисен кунӗ умӗн кашни шкултах паттӑрлӑх урокӗсем иртеҫҫӗ. Ҫамрӑксем ҫар хӗсметӗнче тӑракансемпе тӗл пулаҫҫӗ, ятарлӑ кинофильмсем пӑхаҫҫӗ. Паян Шупашкарти Александр Кочетов ячӗллӗ кадет корпусӗнче тимлекенсем Ҫеҫпӗл кинотеатрта пухӑнчӗҫ. Чӑн-чӑн арҫыннӑн хӑюллӑ та хастар пулмалла, Тӑван ҫӗршыва сыхлама хатӗр тӑмалла. Кун ҫинчен Александр Кочетов ячӗллӗ кадет шкулӗнче вӗренекенсем лайӑх пӗлеҫҫӗ. Асӑннӑ шкул Совет Союзӗн Геройӗн Тӑван ҫӗршыв вӑрҫин паттӑрӗн ячӗпе хисепленнӗрен кунта ӑс пухакансем час-часах тӗрлӗ ӑмӑртусемпе вӑйӑсене хутшӑнаҫҫӗ, ҫар училищине вӗренме кайма ӗмӗтленеҫҫӗ. Ксения Лисицына, калӑпӑр, кадет шкулне пӗтерсен Шалти ӗҫсен министерствинче ӗҫлесшӗн. Паян кадетсем Калининград облаҫӗнчи Балти флочӗ йышӗнчи Чувашия катер капитанӗпе тӗл пулчӗҫ. Артем Старков ҫамрӑксене хӑйӗн ӗҫӗ ҫинчен каласа пачӗ, катерсемпе карапсен моделӗсемпе паллаштарчӗ, Шупашкара килме яланах хавас терӗ. Ачасем те хӑйсене кӑсӑклантаракан ыйтусене уҫӑмлатма тӑрӑшрӗҫ. Усӑллӑ калаҫу хыҫҫӑн кадетсем «Офицеры» фильм пӑхрӗҫ. Ҫакнашкал уроксем ирттерни ҫамрӑк ӑрушӑн питӗ пӗлтерӗшлӗ. Вӗсем ачасене ҫӗршыва юратма, унпа мӑнаҫланма, ӑс-тӑна ҫирӗплетме тата пурнӑҫ ҫулӗпе хастар утма вӗрентеҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Дина Костова, Ирина Волкова, Борис Андреев.